Magnobena tana po. King lagyunig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Uluning tanda ng Santa Cruz. Ay. Nakarin ka niyan. Panalangin na kapiyad dyan. Kayo mong yumuan na Yesus ko, timbos king mabilog katawan. Ampat mong matutulak ang makiyabi karing anak ding tao. At pag nasan mong masakit king ding anak, lumapit laki ka. Pablasang karela ing kayarian banwa. Payintulot mo po king pangasiklod mi karing malabitis mo. Lumapit kaya ka antimong kakaluguran mo bang ming panigapong yaduan kaya ka. Muna ing kapatawaran king hanggang kasalanan mi. At kay ba na ing grasyang pag nasan ming nabangnan king malati at mayupayang gamat mo. King kapamilataning nobena maparikil king milagrosong kalarawan mo karing praga. At lain mo king pagkalaman king sala at grasya baming apigunan ing masampat ng buwanganing mayumong mistoryoning dibinong kayanakan mo. At apakilasan mi kaniting paralan. King kapamilatana mo rin ning kalinis-linisan mong hindu. Inga kilala ako apalsintan, asuywan at apakirasan mi naman impaksaning pangalanglang at pamanat bus mo kaya kami yanasa. Dibino ninyo, ampat mong ninuyaman ing manyawad merinan nyo. Daptan mo po in tanggapan kong eni, ing masapsap kong yadwan, arapaning milagrosong larawan mo. Igpami at kaban mo misamen nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo, kaya sulip antiban mo. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibihe mo kingaldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya pay Saul kintukso, nunay kabus mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapa mariamit mo aking grasa ing gano'n Diyos at tsukaya ko, nuwang kakanan sa babay, wanya panamanin buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Dibino ninyo, antining ninuyaman ing manintun manakit ya. Daptan mo po ing akit ko ing mayap panintunan ko, at makasalik ko karing malugod agama mo. Igpami at siyo kabanwa misamban nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibihe mo kingaldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya pay Saul kintukso, nunay kabus mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapa mariamit mo aking grasa ing gano'n Diyos at tsukaya ko, nuwang kakarin sa babay, wanya panamanin buwangan ng atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Ligay Amen. king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Panalangin. O ninyo Jesus, kaya ako po dururop at panigapo ko, king kapamilataning kasantusan na hindu mo. Sopan mo ko kening kailangan ko. Uling sa salpantayan ng kuking matibe, kinging kaya kang kadyosan, malyari na akong asopan. Panayang kuking lubos sa kapanaligan, ing nabangnan ko ing malagrasya mo. Palsintan da kaking mabilog kong puso, at king hanggang sikanan ning kaladwa ko. Sisisyan ko ng masakit ing sablang kasalanan ko, at panigapu ko kaya ka, o mayap kong Jesus. Pagkalaman mo ko king sikanan, bakong magtagumpya ka ring sala ning kaladwa ko.
tatanto kong matibe, emiyunan, mikasala kaya ko. At magdaw na akong lubos kaya ko. Makayadyang mi bata king nanumang kasakitan, bayo ra ko lapas tanganan. Bisa akong sumuyo kaya ko, king paintungol king lalong katapatan at lub. Pauli ning sinta mo. O di binong ninyo, luguran ko ring para kong tao, antimoka ko, makapayan aninyo Jesus. Miyumang kong yaduan kaya ko, ingsopan mo ko king kening kalipitan ko. Pagkaalam mo ka ko ing grasyang nabangnando, kang alang kayangganan kambe dari Mariang ilang Jose at sambanda ka kayabe ning Santos Angeles kayang banwa yanasa. Kana mayaldo, pamigunang, ing pamanakas mintahe Egypto. I Herodes, burineng paten ing ninyo Jesus, uli ning takot ng mawala kaya, ing kayaryan asimsam na, at banang abitasa ing pangamate na, inutos na ing patendongan ding hanggang anak, karin Belen, ang gaking adwang banwan tua, ing meto ngayang hel, pepabalwano ri Jose, ilang Maria, at deti tinakasla ang gamang bengi, at delare ing ninong Esos, ing ninyong Diyos karin Heipto, kalabas ning 7 banwa, meteya Herodes, at kanita mibalikla king labad ning Israel, layo lang menoknangan karing Nazaret. Ing Diyos talagang pagsubukan na retang kalugurana, malyari ng arapat ing ayapas ni Herodes, o daptana ing ene apanganyaya indi binong ninyo. Dapat pepabustaning dinapat itang tampalasan ayag pang ketang marawak akapag nasana, banang aturo kay katamo, king ding banalasuka, sukat laping mibabatang kasakitan, at sarili mong ing dalanan ning kagulanan niya ing makauli banwa. E yata, nung bisa kong mikabus at maging kakasining Diyos, king alang kapikukuan. Sukat ko pindumalan, king dakala kapag subukan, nanomong sukat kong daptan. Ing mapus ko kari Maria ilang Jose, king karelang kabibabatan, katapatan na lub at kasipagan, manatili kong lubos king sablang panahon, king Diyos, manatili kong sablang panahon king Diyos, king pamanupad king tungkol ko. Mikparati ko kayang dapat alub ang pagbabata. Dapat kapibabatan. O may binang mapibabatang Yesus, ipangako kong daptan king hanggang akayanan ko, baking pikyawan king maragula kapibabatan ing sablang kasakitan, aburi mong ipadala ka ako. Keting king kalulong biye, eko dalong kapilan man, king malmong kaburian, pablasan niyo sabla, daraptan mo king ikakayap ko. Nung alamang ka ako ing mayap o kapalaran, antimoing karing aliwa, pagkalungkutan, uling bibitasan ko, ingablasan mo, ing pamikawusig ko, king kaburian mo. Alang kayang gana ning kalam mo, at balo kong dakayanan king kanuana na lulugod mo. Nung eman keti, king yato, lalong mayap na nung karin banwa. Ginuko, ngening pagbayantan ko, ing paninton karing amalautos mo. O ngening pasakitan na ako ding tukso, lumapit ko po kaya ka, at pagpilitan kong dumayo king hanggang makapahuli king pamikasala. Nung lapas tanganan da ako ring tao, Jesus ko, makitulad ko kaya ka at pibatan ko ing pasakit daring maragula kapibabatan. Ang ganong kapilan man burimong pakayanan ing ligalikot kasakitan, pusanan kaya ing kaakong krus, king mipnong katatagan alub, bakong nabangnan king alang kayangganan ing ligaya banwa. Oy pa ako banwa, nung king ba mong asubukan ing kaakong kapibabatan, kunan mo laring lalong pakamalan na ning puso ko. Dinan mo kong sikanan,
Antimoing kang Yesus, kitang mula ning Getsemani. Bakong sabihan antimoya, igpa ko. Nung malyari sa idayo me kako iting kalis dapot, yang mapalyari ing kaburian mo, at aliwaing kako. O kaya antimoy ingalipan mong iyob, ing ginuyang minye kako, ing ginuyang mila ko kako. Mipurit mirangal ing mal ng lagyo, o lalong mapibabato at lalong matapang ka ring Biyernes. O hindong kalumbe-lumbe, tutong kami mistilan kako ing kapibabatan. Ipanalangin mo ko, banking kapilan man ako pahimburisan ng Diyos. At layong king nabangnan ing koronang pangako na kitang may kilaban king ganap at tepangan ang gaking kapupusan. O Ninyong Jesus de Praga, sibul kang penibatanan nitang matating grasya, king pakalulu, mitmuka. Lumapit ko kako, kaya kako kung sasabyan, iking hanggang tatangis, king kalumbayan, ulin king katutuan, sarili lang minwan. Detang numabang, king kanakong kayampunan. O Ninyo Jesus de Praga, ingke kong ninyo, kaya kayuyang lapitan, ikong tutuntun, king dalaning kamalyan. Alang puso ay enomo sa halingapan, warit sisisiya, bigong makasalanan. O Ninyong Jesus de Praga, ngayon na Kenny, lumapit ko kanako, warit mitdaman. Kasalpantayanan niyo, manibat banwa, ako pinitang sulu, saslag pasala, king mabilugayato. O Ninyong Jesus de Praga, ikong maliligalig, lumapit ko kanako, bayong atak man mayumong lugod ko, makasawot kayo, keni ng puso ko, at tingatanda kong anting malugod ay indo. O Ninyong Jesus de Praga, lumapit ko kako, ikaw misasakitan, mibabatang lasaking kapanandaman, ibuklat ko kaya kayo, kakong kayampunan, at nabangnan nyo, ing lubos kakayapan. O Ninyong Jesus de Praga, manibat Praga, anggas na Pilipinas, ing lugot ko't pakalulo, makalaganap, king malkong pangako, mahusta lang tanggap, ding munyeka ko, king puring alang likat. O Ninyong Jesus de Praga, sibul ng penibatana, nitang matating grasya, king pakalulo, mitmuka. Panalangin, O Yesus, debino ninyo, Diyos ning puso ko at alimbawa king pamanugali ko, mga sab kapuka ko, kapilan man, bakong bikawani king sablang marok. Daptan mo ing manatilo king grasyang arapaning Diyos at karing tao. Kayo mo yan yung wano Yesus ko, babi ako kaya ka ing alang hanggang kapasalamatan, king hanggang masampat alimbawang binyemo ka ako. At panigapu ko kaya ka, pagkalam mo kong grasya, bara ang atok yang alang likat, ang gaking kamatayan. At ika po kalinis-linisan na Birhen Maria, Indo ng Yesus at Indumi. Kambiyaning maligayang patriarka sa Jose, mamilatan ko kaya kami king dibino ninyo, banak yung lingusan at ikabo siya nasa. King lagyon nigpapo ng anak po ng Espiritu Santo. Ay, kang magnabena. Magnobena tapo. Indong
kusing keka kedaralong banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King Legionig Pampo, ning anak ang ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parangalantaya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning tamat ang pang-anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ang divinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo, may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan, mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebiyake sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pa manat pus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alam dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alam dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Yesus binye nakake kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili ka ring sablang indo.
Malugod mo keng balikdan i kaming kekang anak. Ngining adwan mi ing kekang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at tsu kapakete king yato, kaluguran na indo, birian mong di na kaking kasakita na ning kekang anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ningigpa ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian ang giyang emwa talos. I kami man atin keng krus ampon kapag subukan, paminsan-minsan, may bugna keng isaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi king bage anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yaing krus, anti mo yung dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos king ninumang dara king krus ng Kristo, alang saling dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, nangisipan mi laring keng pigagap, emo pabus taning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at syuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon maging alo, dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos det ang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan na mikakawani kaya kami kingig pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalam ning manto ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang saup. Pinilirak ang reyna ning kekeng pibale-bale. Bindisyonan mula rin kekeng pamilya. King malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal. Buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanito, manatili lang tapat king metong at metong, kapilan man, at mikalugod la. Antimonong makanano ing lugod ng Kristo, king banala kapulungan. Bendisyonan mo laring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunebye Kristiyano. Saupon mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dala at igalang, anpon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanito, maging santungan ning kapayapan ing kaya kaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldo-aldo, ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Iyanasa, kayadwanan king indo ning alang hanggang saup, Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, ipanalangin mo kami, kekeng indo ning alang hanggang saup, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan mamasa kami keko. ipanalangin mo kami. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangako, inyang may binyag kami. Malugod na hindu, saupan mo kami.
Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod dayindo sa upan mo kami. Banal doldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob antimoy kay kang anak Jesus. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamikaluguran mi king Diyos kabang kaba pauli naning kasalanan na yemi sinisyan. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakalulon at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban atalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king Biemi Aldoldo. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban Aldoldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abeyabe king Eucharistia. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, pon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod dayindo sa upan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalausan na loob. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban patawaran mi laman iba't karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandyanan niting yato. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban tanggapan mi king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yoyo. Malugod dayindo sa upan mo kami. Baning banalay espiritu tarianet pasik na nga ni Santa Papa Francisco, ding sablang obispo at ding pari lalong-lalo na yung kaya kaming kura paroko yamong may. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biye relihiyoso. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban adalami yung belwan at lugod kang Kristo, karetang makibalo kaya. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban king nanumang atatuklasan dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpangatyo banwa. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban kanita, mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod dayindo sa upan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangas subli ng mebye ning anak mo. Malugod dayindo sa upan mo kami. Ngeni kinpuntahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, sa upan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin me ang kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami ing alang ang gamong sao. Ginu, binye may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang penandit. Ibiye mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan,
I Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ingtawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin ng kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at kaking kasantusan-tusan na Eukaristiya, sa sambanda ka, may tulaya ingig pa, king iya ampon ika mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pagikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Lawas kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalang ang gangig pa, para king kalam ning biye. Lelangana ing sablang, makapagmulalang bagay kaya tingyato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tunubod na kaya kami, peka maraguldiling tandaaning kayang lugod, bang ikabos na kami at inganggang kailangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing biyeme kaya kami, ing mismong indu mo, ban maging indu miyang alang hanggang saop. Manano na sanang ding dakalakalam at tinggap mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnovena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malagod ng pakalulo ning Diyos, anpong king alanggangang saop, ning malugod ming indu. Dapdan mi sana kapilanman ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan ta Trinidad, igpa, anak at banal ay Espiritu, miyabe ing dangalan, ligaya ang pong kapasalamatan, ang gaking alanangga. Iyanasa, panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, pinako mo rin kiking kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ning kainan at kapibabata ning tao. Malugod mong pakiramdaman din keking panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo, ing datasan ang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala raking makabilang lakaring mepili, ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mo laking kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Yanasa, Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanat busking ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristiya. Saupan mo kami bandagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death.
King Legionig Pampo, ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po kay katamungan. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin. Ing kapasalamatan na nimbalayanan ng maya papastol. Lalong-lalo na rin kay katang mas sponsor ngeni. Deng apostolado ng panalangin. Mr. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman de Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Mr. and Mrs. Bong Nakpil, Gloria Matic, Luz Angeles, Senaida Pagku, Jennifer Matic Serrano, Maria Macalino, Chodora Yalung, Lourdes Escoto, Marina David, Romana Cortez, Rosalina Buchu, Merly Lusung, Rita Luge, Lydia Salenga, Lourdes Tolentino, Chopila Dizon, Yonila Sarmiento, Yolanda Nakpil, Cynthia Liangco, Rosana Torres, Laila Batak, Net Di Malanta, Kambera Puring Karelang Pamilya. Antimurin ng kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Jason Tolentino, Special Intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Emmanuel Gomez, Cambera Puring Karelang Pamilya. Para king birthday ng John Paul Olalia. Para king quick recovery ng Agnes Chua Lacambra. Kingalanggang kapainawan daring kaladwa dari Rebecca, Leonor, Noli, Edwin, Benedicto, Alejandro, Fortunata, Marciano, Javier, Dominador, Bienvenido, Marina, Ricardo, Jose, Sercia. Para king death anniversary ng Maria Palad at Ador Mariano. Talakad tapungeni. Antipona para king pamagmula. Mesa kakalingwan itang kasunduan mo ke kami, mo sa paboren mi pakarini, ding malulupig.
Talakad ka, O Diyos, ipamingwa mo yung kekang piyamanwan, ganakan mo, kulisak daring kekang kasalang. Kilagyo ng ipa, poring anak, kaporing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin, Kapatid, isundo tayong kapagsadyan para king novena, ning kapatulunan, ning kaya katamo pong pagdevosyon, ing Santo Niño. At pagmasusyan tamo mo naman ing debosyon, king alananggang saop, adwan tamo karing adwa, king itisa ng kaya katang kapagnasan, kaniting misa, miras king ipa. Batangan po maging karapat dapat si siyang talapamot panyawat talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bielananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginong pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, king makapagmulala mong kaburian, ing kang iglesia, kailangan niyang makapakirake, king kasakitan ng Kristong kang anak. Ibiyem mo yung espiritu ning kapibabatan at lugod, karetang mi pasakitan, paulin ning kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat lang, talapatutu, king daralan mong kaligtasan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kapatad, anti naningding sablang anak, anti moing aus na karela, tao lang ating laman at daya. Jesus mismo may kilupaya karela, at may kisan metong yaking karelang pangatao. De patanay iti banking kapamilataning kayang kamatayan, akwaning alipol ing diablo, amakikayupayan king kamatayan. King makanyan aparalan, ikwa na lang ati mawa, retang meging alipan, king kayakabaning biyera, uli na ning takot daking kamatayan. Masalang tutu, king aliwaring anghel, ding kayang sasaupan. Nune, agpangking sasabyaning kasulatan, ding palipi ng Abraham, ilang kayang sasaupan. Iti mga baldugan, king kailangan niyang makilupa, king sablang bagay, karing kayang kapatad. Banakwa ng maging tapat at mapaglunos amata sa saserdoting susuyo, arapaning Diyos. Kanita akwarang mipatawaran ding kasalanan daring tao. Uling ya mismo, dinalan niyang kapagsubukan at kasakitan. Inyangeni, malyari na lang asaw panding aliwang daralan king kapagsubukan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing Ginoo ene kakalingwan ing kayang kasunduan kapilanman. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, maus kayo king kayang lagyo, sablang kayang depatan karing tao ke kayong sabian, dalit kayo para kaya, dalitanan yeng kapurian, idalit yu ing makapagmulala ng depatan. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Tumula kayo uli na ning banal ng lagyo, bustan lang tumula ding sablang sasambaking Ginoo. Pamintuan niya yung Ginoo at ing kayang sikanan, ing pamagdulap kaya eyo sana kakalingwan. Ing Ginoo ene kakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman.
O lahi ng Abraham, akeyang talasuyo. O anak ng Jacob, a pinili na ning Ginu. Ing Ginu yaing kaya katamong Diyos, ding kayang kautusan para king mabilog ayatula. Ingenu ene kakalingwan ing kayang kasunduan kapilanman. Ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan, ing kayang pangako karing libo-libong henerasyon, ing kasunduan nagyawa na kang Abraham, ing pangako na kang Isaac, deti tuparanalangan. Ingenu ene kakalingwan ing kayang kasunduan kapilanman. Parangalantayan po yung mayap a balita. Aleluya, aleluya. I Kristo Jesus, akyakatang talapagligtas, leko na ing upayaning kamatayan, at ing pepakilala na, ing biye alanganga, king kapamilataning mayap a balita. Aleluya. Ing ginumanatili ake kayo. At kekan timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Kalakora king sinagoga, tinaglus na ri Jesus king Baleri Simon at Andres, kayabe na Santiago at Juan. Makarate ya kanita king babaeng katwanga ng Simon, ulining matas alagnat. At sinabi rin agad kang Jesus, lepi taneng Jesus, tela nane gamat at sinopa ning tinalakad. Kanita mo rin likwane ning lagnat ing matwang babae at migsilbiya karela. Inyang silim-silim na limbog na ingaldo, ting tao de laro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipinan ding demonyo. Mitipon na rin sablang memalen king tulid na pasbul ning bale, pepakayap dala ring dakalataong masakit ang makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi nala naman, ding dakala demonyo, aena pepaboren migsalita, uling ila, balura, nung nino i Jesus. Ganingal do pami bango na i Jesus, mintaya king lugal at tahimik, luwal ning balen at karinya menalangin. Penintunderi Simon ang ponting kayabe na, inang ikit de, sinabi ra, panintunan da koring sabla. Dapot nga ng Jesus karela, kailangan tang munta ka ring makalapit abalen, bakong makapanaral mo naman ka rin. Itiya yung sangkan nung bakit may koko Kapernaum. Inya linibot niya king mabilog a Galilea, manaral niya ka ring karelang sinagoga, at panabi noring demonyo. Kakabalan kong kapatid, ding mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan, May pagat panapon po. maralas tayo pong damdaman ini, lalo na ng alapang pandemya. Busy ko. Hectic ya, schedule ko. Yung kaya pa neta, sasabihan mo naman, o tiyan na may lako gagawan nga ra. O tiyan na may ko'y ngobra, karakalaobra nga tamo. Nawari po pa niya ko sasabihan kaya kayo yung ngobra talagang at sumungat suyan. Hanggang nuka rin kamarap, ating kang akit pag-obran mo. Pero, ngarang sasabi, potang dakal ka nung makanyan, hectic ka schedule, dakal ka gagawan, dakal ka obra, ing ka nung pakibat ken ngara time management. Deware, balo may dapat schedule ing balang gagawan mo, balo may schedule ing balang obra mo, bang kanita tingkangan oras king sabla. Hindi kaya ituturunan ni nga pong Ginu kay katamong ene. Kasi po yung Ginu nung tindam niya kay Ebanghelyo, tenepe patugot may gobra ng may gobra. Kay bat ng may naral, mintaya kay takari Simon Pedro, at kay bat disnaning katwangan, masakit niya. Pakayap ne. Pinandit mo, kakatukno naman ding dakalatao, o ita, sinabi ra kaya, paninto nante, menulo na naman. Ganingal do, tinikdo yung maranon, linwalya ketang lugalayta, keta syudad, at menalangin niya.
Pinandit pantunan niya naman ding tao. Sinabi na kailangan ng muntaking kasumangit. Ang lugar, bang kanita ka rin niya, manaral. Pagal na, nepo. Ako kasi aminan ko'y kumpisal ko kaya kayo. Nang kaya sasabi kaya naman tang, dakal ko schedule. Busy ko nga mo, nepo. Nang kaya gad mo sabihan, ay, yung obra ko matas pa, kanako nga mo. Time management mo kaya talaga'y kailangan. Aro, yung ginupo, at niya pang mas malala matuturo kaya katamong yan. What to do ito? Time management. Pero migit pa kanini, yapin itang nung nano'y gagawan mo, dapat luguran mo. Dapat buri mo. Nepo. And when you enjoy what you do, it is no longer work. Nepo obra. Iti, huling magkaswelo ka kaya gagawan mo. Yung ginuya ng kaswelo ng pakayap, karing masakit. Yan ang muping kaswelo na yung akakit no ring taong dating magkakasakit, kay ba't meging masalesela, minawa, ing biyera. Yan ang tula na yung panaral ni, ing maya pabalita. And he enjoys what he's doing. Anyapin po nung lawen, may kening kekatang ebanghelyo, ing ginu, yame pagal. Kadwa ng tuturuning ginu kekatamo, you know where you draw your strength. Balo mo nung nuka rin kamugot, lakas sikanan. Alangaliwa, nune, igipa. Anyapin abak pang maranon nga na, linwalya ketang lugal ay ta. Magkanita, makapagdili-dili king pamanalangin. Makisan metong makiyagom ya, kigipa. Oy, tayong sikreto na. Anyapin, balo na nanuya kukwang sikanan, balo na nuya kukwang inspirasyon, at kay ba't po tang mag-obraya, he enjoys what he does. Gagawa na po, nabala mo obra iti, nune bala mo mawari tulanan na, sayana na, magkaswelo yaking gagawa na. O ning hamon na ni nga pong ginuke katamo. Lawen niya po kening ebanghelyo, katagkilya ka panamdaman. Nino, ing katwangan ng Simon, Pedro. Uliking ikit na king ginuwalang kapagalan, matula king gagawa na, yaman, kay ba't ng kinayap, bigsilbiya, karela. Kenenaya na la, at burina, pagsilbiano pamurin. Wari po kay katamo po, tambat kang may lagnat, ka makaing kikimot, ka makaing kikirot, ka papaypagal. Bakit kasi? Mabinat ka, ngara. Kaya lang binat-binat. Uli na ning maragul ng kapasalamatan king apong Ginoo, uli na ning inspirasyon ay kuana king Ginoong Jesus, na inisiping mabinat ya. Nune, bigkaswelo ya naman, may tula ya naman king pamagsilbi king Ginoo, obra kaya ita, nune tula at saya. Itamungan po, mapapagaltam, itamungan natin tam pagkapagalan king biye, deng obra tamo, deng kekatamo pong gagawan king aldoldo, pero nung akit mo rin yan, tingkuswelo mo. At balo mo nung nukakumangsikanan at inspirasyon, aling ang liwanong yung apong Ginoo, po maging mabayat ing sabla. Mayan at makuswelo mong gagawan deng obra. Amen. Kapatading tukso, kakambal tayo tiking yato, manalangin tamo king Diyos, bani pagkalub na kay kataming grasyang tuki king Ginoo, at adayiging sablang tukso. Nga tangan pong manalangin, Ginoo itabi mo ring marok ay espiritu at ulwan mo kami. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu at ulwan mo yung sakit mi. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, kapilan man sana era pakilibe ing karelang katungkulan, mingat karing penabili ning Diyos karelo, king kapurian na iba't karing tao, o king makayatong upaya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu at ulwan mo ing sakit mi. Para karing pamuntok ning kiyakatang bansa, mika inspirasyon lasanang magobra para king ikakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man, ela magobra pauli na mo ning ambisyon, pampolitika, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu at ulwan mo ing sakit mi. Para karing daralon kasakitan,
Agad no sanang saupan manakit kasngawan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu, at uluan mo ing sakit mi. Para kaya katang makatipon keti, mabiyasa ta sanang magtagumpe, baboning sablang tukso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu, at uluan mo ing sakit mi. Tanggapan na saning Diyos ing kaya katang kapasalamatan, at yuli no sana king kayaryan ng maligaya rin kapatang mayang unabye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo ring marok ay espiritu, at uluan mo ing sakit mi. Ngeni, adwan tayong sarili tang kapagnasan. Ginugawan mo keng parating matingit king kekang pangayatsu, lalong-lalo na karing oras ning tukso. Manalangin keng taimtim ban mirakayanan king kekang sikanan at grasya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king metro sikduban ulining kekang kayapan, tinggap niyang tinape yang pangmikeka, tinape bunga ni gabun at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning diye. Mipuri in Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king metro sikluban ulining kekang kayapan, tinggap niyang alakay ang pakmikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuri in Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo ting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katami kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, tanggapan mo sana reting panalangin at ayin na kaya kaming darawon. Ding daralan kasakitan, paulining tapat ng kasuyuan keka, tumulala sana king pamakisan metong da king karelang Kristo, akekang anak, at tatalastas da, king ding karelang lagyu, makasulat la ka rin banwa, kaya bering may pili. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kekan yat timurin, na yorem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato ake kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inyakarampatan mo, ing puryan dakat pasalamatan ding balayan ake kang binukod at ding banal na parating kekang kayantabe. Hulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kingalangtok ng dang pamamye kapuryan keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banaliyeng Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa at ingyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan.
Tunay kapin banal o ginusibol ng kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin kingambun, ning kekang Espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ni, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minumko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan na mibubu para ke kayot para karingdakal para king kapatawaran, ding kasalanan, daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang ening kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginuing tinape ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon na kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabinugayato, baniganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino yung kaya king Orsobispo, Pasyano yung Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metutod na kambening kapanayan king pangasubling me at ding sablang me ang unabye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Ringwa na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. King mitbong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta po karingamanong tiruna ning Ginoo. Igpami ayat siya banwa, misamban yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keko, anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mangayam kay paisawol king tukso, dunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bad king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miyang nuan na paninasan,
at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kayong kayerian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ngunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alananga. Amen. King kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy may kakametong tamo, king kapayapan? Kapayapan po kekongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun, wanla ring may yaos, king apuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap ka, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata na katasanang gakimbiye, alanang. Amen. Kaya kayo pong kapatid mi, nga tsuka rin kayo kong pibale-bale, ay may katanggap king banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento,
umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kamapilatanan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos manggaman kingalanganggom. Amen. Lalam na puning kayumpunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan na Birhen Maria. Kekay Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kekay Maria, binili ning kapanaligana. Kambe mo Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami, king daklat ning biye, at ipanlwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, kapamilataning upaya, ning sakramento, pasiknangan may king katutuan, ing kekang balayan. Sopan mula rin kekang tapat tatawan, alulupigan dat magdusa, banpusana ning karelang krus, kagom ng Kristong kekang anak, at busal ning karelang kasakitan, matulalasan ng mayahos, Kristiyano. Itingan po, adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipampo ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Pasalamat ta po ka rin sponsors tamong yaning bengi, dem pong apostolado ng panalangin, palakpakan tala po. At bukas po, Bukas po, dempong katikistam poreng SOC lang kay katang mas sponsors. igmisa mi daw neo metanaking kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Dios. Maya pa sisilim po kay kayungan. May pasisilim po.